Tsawra ai manaw manang ni e, tinang gaw Facebook hta e page law hkra create da nna me post ni law hkra mara da ai ngu ga. Tinang gaw ndai hku post ni mara da ai hpe masha ni yu hkrum mayu ai page ni gaw grai law hkra nga ai zawn, masha ni n yu hkrum mayu ai tinang na personal page hta e tinang gaw create da ai hpe, ndai hku ya na zawn masha ni sa rawng taw, ya nang kaw nga yang masha 20 rawng taw, ndai hpang kaw na gaw masha kadai hpe n mu hkrum mayu ai, tinang only nan lang mayu ai re ai majaw, ndai mara ai post ni masha ni n kam mu hkrum jang, gara hku di na i nga yang, shawng na anhte na ndai Facebook kaw e sa na me ndai jut kaw e sa na, dai hku sa ngut sai nga jang e, ndai htoi page, your page nga kaw dip na, dip ngut sai nga jang, anhte n kam mu hkrum mayu ai page kaw e sa na, ndai nu sha myit su brang nga kaw e ngai gaw, masha ni n kam lawm hkrum mayu jang, ndai kaw e sa na, sa sai nga jang, ndai amying kaw e wa dip na, wa dip sai nga jang, ndai hku icon mu wa, dai icon kaw e dip na, dip sai nga jang, ndai edit page nga kaw e bai dip na, bai dip sai nga jang, ndai hku hkra wa sai nga, ndai setting kaw e dip na, setting kaw e shang sai nga jang, ndai general kaw e bai wa hkra na, wa hkra ngut sai nga jang, ndai hku gang hkrai gang yu wa, ya nang kaw e mu daw hte maren, ndai public byin daw majaw ngai mara ai post ni gaw, dai masha ni mu na me, masha ni sharawng ai ni gaw, ngai na ndai page kaw e like jaw ai majaw, member byin madat ai, ya shanhte hpe n mu hkrum mayu, ya nnan nnan mara ai post ni hpe n mu hkrum mayu sai re ai majaw, ndai unpublish nga kaw e dip dat na, dai hku dip da sai rai sai nga jang gaw, ngai mara ai post ni shanhte kaw e kadai kaw n kra sai ga re ai. She comment jaw kaw ma off da na, dan yang rai sai, bai mai pru sai. Dai mu daw hte maren ngai na page gaw ya na zawn zaw hkat masai. Kaga page ni gaw zaw hpaw taw mu na ra ai. Ya ndai nu sha myit su brang gaw, ngai mara shagu masha ni kaw e n kra sai hku re ai. Ya ndai Rung Book MSA nga gaw zaw hkat da ai. Kaga page ni gaw zaw n hkat da i mu. Okay, chyeju kaba sai.